Милка, иди сюда. Не-не-не-не-не-не. Ух ты, прыгает. Угу. Атӑл хӗрринче Атӑл патне килнӗ. Мелиса вылять юрпа. Юр. Шурӑ юр. Мила. Ку-ку. Где санки? Мил, санки где? Санки кӑҫта? Санки кӑҫта? Ой, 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 ой. Мила, мила. Мелиса вылять юрпа. Ой, мали вылять. Самарара. Ух ты, упала, юкне. Юкне. Ну, коллег вылять. Санкисем. Мил кунта кил. Мелиса вылять. Мелис кунта кил. Мӗн тӑвать унта Мелиса манӑн? Кунта кил, Мила. Ӑҫта санки, Мила? Мила кунта кил. Ой, вылять. Питӗ вӑйлӑ вылять-ха. Мил, кунта кил. Пукане унӑн пур. Пукане. Унтан кай, Мила. Унтан кай. Ой, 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 блядь. Кунта пуянсем пурӑнаҫҫӗ, пуян ҫынсем. Питӗ пуянскер ҫынсем, блин, веҫех пур. А кусем баня, мунча кунта. Ой-ой-ой, блядь, ой-ой-ой, блядь. Мила! Мелис! Кӑҫта пукане сан? Кукла где? Мила! Кукла где? Своровали! Пукане! Выр... Вӑрланӑ. Ой, сивӗ паян, ой, мӗнле сивӗ. Урамра питӗ сивӗ. Ух, мӗле. Ох, мӗле. Вылять. Хӗрача ман. Пӗчӗк хӗрача. Айда. Ух! Ҫам пек. Ух, выртнӑ. Мила, кӑҫта пукане? Акӑ пукане выртать. Пукане ил. Ёб твою, просто, бля. Ёкарный бабай кунта. Ох, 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 ох. Ох. Кусем кӑҫта кайнӑ? У, таҫта та кайнӑ. Унта. Мила пукане ӑҫта сан? Санкисем илнӗ. Ой! Уже кирлӗ мар пукане ӑна.